Komisi benta ban rakhe ya ke Meghalaya de benta ke sengi ke apoi tadi kala lingkot ke office jong district sports officer East Khasils district Shillong kala pelong ya ke Jingmareh marathon Meghalaya de ron ke belas Sdang nak khedop jong madan nilai KGN stadium ha ke pon nyo bejem stem ha ke ni ke step u deputy commissioner ke East Khasils district u SC Sadhu ula kawe ya kalama habas Sdang ni Jingmareh lawan ban pinchangan lem ha ke ni ke step da u director ke Tenat Sports and Youth Affairs Uvi Agarwal IAS, ba PB Warnong Bri Assistant Director Sports and Youth Affairs, ba OR Motho District Sports Officer East Khasils District lembat kibai. Ya. Jaga kontrol. Well done.